Mert ne istiyorsun yine? Ne istiyorsun oğlum? Anne ben patlayan şeker istiyorum. Patlayan şeker. Şu ağızda böyle pıt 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 olanlardan mı? Dur bakayım var mı? Ama ana çok kötüsü var. Hissi şeker. Bir hissi ondan sonra bir tatlı oluyor. Dur bakayım. Buldum. Tamam. Nasıl bir şey ki bu? Tatlı. Hadi geç bakalım. Bu da Çınar'ın. Çınar bu da senin. Açık mi? Aç bakalım nasıl açılacak hadi. Çınar geç bakayım oraya, hadi bakalım nasıl patlıyor. Patlıyormuş biliyor musun o? Açamıyorum. Şu arabaya ben mi otursam ya? Anne bakalım. Ben oturacağım. Hemen de oturdu. Dur bakayım açayım ben. Açtım. Aferin sana. Anne. Sen de aç bakalım Çınar. Bak buradan ay düştü. Üflüyor. Ver bakayım. Bak şuradan açılıyor. Ya göstereyim dursana. Bak şuradan. Bak gördün mü? Bak şurası. Aç bakalım. Mert açtın mı devam? Aha açtı. Allah bakalım nasıl bir şey o. Aç. Allah. Allah. Bakayım. Şeker de var içinde. Kalpli şeker. Açamadın mı Çınar? Tut bakayım üstten. Şurada ha. Tutsana oğlum. Aa yap. Patlıyor gördün mü? Bak. Sesler geliyor. Batır bak şimdi ona. Bak şimdi ağzına tut. Bak şimdi. Bak şimdi yap. Nasıl patlıyor gördün mü? Patlıyor. Çınar sen de yala bakayım. Çınar'ın da kalpli şeker. Çınar içine batır şimdi. Adam diyeceğim. Tamam hadi batır bakalım şimdi. Adam de. Ya nereye gidiyorsun? Mert güzel değil mi? Yap bakayım bir daha. Bakayım patlayacak mı? Çok güzel patladı. Ay evet. Hadi sıra sende. A yap. Çiğneme. A yap. Gördün mü? Şekerleri patlıyor ağzında. Ya ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Avcuma dök. Benim de avcuma dökün az bir şey. Azıcık. Ay tamam. Ay arkadaşlar bakın. Ya almasana. Ben de bakacağım. Sesi duyuyor musunuz? Evet. Çınar'a bak. Çınar yeme. Çınar kıtır kıtırıyor. Olur mu? Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Nasıl patlıyor? Çınar. Bana hayır. Evet kalpli şeker. Allah. Çiğnemeyeceksin. Çınar'a bak. Ya az bir şey yedim ama hala patlıyor benim ağzımda. Bende de.
Yap bakayım. Tuttum bak. Hadi. Batır. Çiğnemeyeceksin, tamam mı? Ağzını tut. Bakalım, tamam, yeter ya. Mert git Mert. Ay. Çok güzel patlıyor ya. Çok güzel patlıyor. Ya çok sevdik bunu. Bence yine alalım. Şekerlerinize bakayım. Şekerlerinize. Kalpli. Çok güzel. Kalpli şeker. Benim de olsun. Tamam. Ay, kıyamadı bunu. Kalacağım. Tamam, bana büyük al, tamam mı? Bak. Hareketlere bak, hareketlere. Canım. Açık ya. Ay yapma. Ay, nasıl dans ediyor? Bakın. Çınar'a bak. Ay, bunlar dans ediyorlar ya böyle. Tiplere bak. Şeker yan etki yaptı ha bunlara. Çınar bakayım. Patlıyor mu? Allah, dans ediyor. Babaya da göster hadi. Koş. Mert yine ne yapıyor Mert? Mert değişik hareketler yapıyor. Mert. Allah, Mert bayıldı. Çınar koş, babana göster. Koş. Babaya da verin, tamam mı? Bakalım babada patlayacak mı? Hadi. Koş. Ya yapma, tamam hadi. Hadi babaya da bakalım, tamam mı? Ya insene. Çınar gitti babanın yanına. Bak hareketlere bak. Patlıyor. Kaldın orada. Orada kaldın. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Kaldın orada. Ben gidiyorum. Geliyor.